Tam sim no na, kuv coj peb mus noj, kuv coj peb mus saib txab txiv na, hu txiv pos qhuav no na. Wb mus noj seb yuav qab npaum cas na. Kuv coj peb mus saum na. Txog lawm tiag tiag. Siab kawg, tub hlaws tshaj plaws. Ne, tau kiag lawm. Qab tiag cov txiv no na. Nej puas tau pom dua cov txiv no na? Cov txiv no noj qab kawg na. Peb nyob toj siab mas cov no tom tej qub teb tej mas yeej muaj muaj na. Qab liam nyob no. Cov txiv no mas tsis paub li, noj mas yeej tias, kav hlaws mas yeej tias qab heev. Haib tas tas. Tsis muaj lawm. Noj qab heev. Ib lub no txaus noj ob khawb. Noj txiv pos qhuav tag na. Tam sim no tseem mus yos pem toj pem thiab na. Nyob pem. Cov ntawd thiab. Cov ntawd pem muaj na. Tsob pem ko kuj siab kawg na. Tam sim no kuv coj peb mus xauj na. Wb mus noj ntag na. Tiam sis me nyuam yaus noj noj li tag lawm. Hnub no mus yos ntab na, yos tsis tau ntab ces wb los yos txiv pos qhuav xwb no na. Nce toj kawg thiab, toj pob los tseem pob los rau thiab tseem haj yam ntxhab thiab. Ub, ncw kawg na. Lub no ntej na na yawg na. Ub, yus haib tshaj yog. No lawv hais tias noj sib txeeb haum sib ce no mas yog li no na. Thiaj noj qab no. Cov tej lub liab lub saum tej ntsis ntoo no li, de noj tso na. Koj puas tau noj na? Tau los. Tej lub liab plig no dag. Kuv twb pom ib muag ib muag ib muag ib lub nyob qhov twg sub. Nyob kiag qhov no ntag. Liab tshaj plaws na. Lub no na. Qab tiag. Kuv haj tau yog. Tau mas ib leeg lub. Tej lub niag qaub qaub yog. Peb hnub saum toj thiab cov no siav na. Qab tshaj plaws li. Cov txiv no yog peb Hmoob hais txiv pos nquab, raws li Nyab Laj hais ho tias txiv dab tsi no. Muaj noob kawg noj mas nrov rij rij rej rej xwb. Saj lub niag daj daj no seb qab li cas, qaub los iab los yog qab. Qab zog. Muaj ob lub niag dawb mus lias. No na, uas yog lub no, ntawd no, no, no lub pem no. No dab tsi muab txiav tus qe sab. Qab qaub qab qaub. Nrhiav dua lwm tsob na. No, yog hais tias me ntsis tshaib plab tsawv thiab na, no mas ib ntsis mas yeej nkag tsis tau li na. Tsob ntawd, tsob ntawd tiam sis tsob ntawd tsis mos mos. Tsob no tab tom txi na, tsis tau siav na. Ntawm no, loj kawg. Tsob no mas kaum ib hlis tom ntej no thiaj mas tau noj no na. Tab tom txi cov txiv zoo nkauj na. Puas muaj los? Tsob pem tib kawg. Tiam sis xyov puas yog txi ne. Siav siav los, liab liab los. Tej teb chaws no tsis zoo noj lawm os cov phooj ywg. Kuv coj peb mus xauj tsob tom no na. Tsob tom no mas txi tau peb lub nej pom kuj na. Hlaws tshaj plaws na. Nej sim saib na. Mus rau tsob sab tom ntej no, qab tshaj plaws li. Txi ob, plaub, rau, yim lub. De ob nyuag lub na, ob nyuag phoom na, de ob lub ko. Ob, plaub, txiv na. Npaj de tam sim na. Liab liab kuv de tau. Ib leeg de ib lub. Ob lub los tau lawm. Koj twb hais lub daj li cas koj tseem tsis de thiab na. De seb. De kiag thiab. Qab diam so. Tsis txi ntau ni yom. Tseem tshuav ib tsob thiab na. Xauj nws puas txi thiab puas siav. Nce toj kawg. Wb tuaj nrad tuaj na, tuaj puag nrad tuaj, tiam sis ib ntsis rov mus qhov no nrad na. Xauj sab saum no. Muab doos cas ya ya li. Yog muab doos lawm tsis yog, ceev faj na. Khiab. Lub ntag. Tsob no tsis txi, tsob no tsis txi no. Nej pom kuj na. Tab tom tawg paj ncw ncw na. Ua quav nas zog na. Ob lub hnub tom ntej no tau noj na. Ob hnub tom ntej no ces zoo li lub ntawm no lawm xwb ntag na. No mas yuav qab zib heev na. Qab diam leej twg tau noj li ntawm ib taum nplooj ib phoo na na, ntshe nws mas ntshe yuav ntawm nws lub qhov ncauj mus rau lub cev mas hnov qab zib tag na. Qab tshaj plaws li os. Yog tau noj tej tauv nplooj lawm mas koj hais tias niag diav no mas ub qab tiag tiag na, tsis dag li. Ib txhia tau noj ib txhia kuj tsis tau noj thiab. Kuv qhia peb noj cov txiv no na. Ces no kuv coj peb los mus tom no peb, wb yuav mus lawm nram tsheb wb yuav mus na. Saum toj puas muaj? Ib tsob, ob lub los? Ob lub mas. Tsis yog ob lub pob, ob peb lub. Ib leeg de ib lub dawb. Ib tshaj li. Saib tus tij laug no tab tom noj thiab. De no. Haib tas li. Cas qab luaj li. Cas cov niag no tseem tuag tas lawm thiab. Qab cuag los. Cas lub no lwj thiab khuv xim luaj. Muab nws de kiag. Ntawd muab de noj na. Ib tshaj. Qab heev no. Toj thiab ntsis zog lawm. Tau ob lub ntsuab no xwb. Ib tsob pem toj pem thiab sab. Tsis txi. Kuv coj peb los mus tom no. Tsis muaj lawm lauj. Cov no mas ncw tshaj plaws li. Tiam sis xav noj ntxim qab kawg na. Cov txiv no ntxim qab kawg na, tiam sis tes noj puas tau. Kuv xav noj kawg heev os, vim rau qhov nws siav tau qab heev ne. Xav noj kawg tiam sis ntshe txhob noj zoo dua. Tam sim no yuav mus ntawm no rau puag nram xeem no na. Tus pem, tus pem noj nplooj qaub no na, tiam sis nws hais tias tsis yog thiab no na. Tav no, tav lub sij hawm no yog 5 sij tsaus ntuj na, 5 teev tsaus ntuj na. Wb nyob tom teb no. Qhov no mus rau tom tsev yog mus ko taw li plaub phuv xwb txog lawm. Caij tsheb xwb ces tes puas yuav muaj ib phuv lossis ib phuv li ntag na. Tej roob tej teb lawm no. Tam sim no wb yuav mus nram tsheb na. Sab hu seb, cas ib lub niag hauv poob hauv mas, yog vim li cas peb ho tsis pom ne yog? Ntshe tau khaws noj na. Nej saib na. Nej paub ua cas khaws noj ne? Qab heev thiaj khaws noj na puas yog? Tij laug, ua cas ho khaws noj ne yom? Ua cas ho qab ne? Qab heev thiaj khaws noj yom? Qab heev thiaj khaws noj yom? Noj thwm yom? Qab thiab yom? Kuv coj peb mus khaws lub tom ntej no thiab seb. Cas yuav poob pawg lug tej chaw no tiag li lus. Khaws noj thiab na. Qab heev li as. Tso tau tseg lub. No na. Zaum no kuv noj, kuv los hauv no kuv khaws tau ob lub. Tuaj de los sis nws yeej poob thaum twg na, mas de noj na, kuv khaws noj.